Presiden Amerika Serikat Donald Trump akhirnya menyepakati kesepakatan dagang dengan Indonesia. Dalam kesepakatan tersebut, barang asal Amerika Serikat yang masuk ke Indonesia tidak akan dikenakan tarif. Sementara barang asal Indonesia yang masuk ke negeri pemasok akan dikenakan tarif sebesar 19%. Ya, tarif ini lebih rendah dari ancaman Trump sebelumnya yang mengancam akan mengenakan tarif hingga 32% bagi produk asal Indonesia yang masuk ke Amerika Serikat. Selain pengenaan tarif resiprokal, ada kesepakatan lainnya yang dicapai antara Indonesia dan Washington. Dengan dalam negosiasi tarif ini diantaranya Indonesia disebut sepakat untuk membeli 50 unit pesawat Boeing. Selain tercapainya kesepakatan lainnya seperti pembelian energi senilai 15 miliar dolar Amerika Serikat dan produk pertanian senilai 4,5 miliar dolar Amerika Serikat. Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Erlangga Hartarto sebelumnya sempat mengungkapkan bahwa Indonesia mendapatkan penundaan penerapan tarif resiprokal Amerika Serikat sebesar 32%. Hal ini diperoleh usai melakukan negosiasi dengan US Secretariat of Commerce Howard Lutnick dan United States Representative Jamison Greer pada 9 Juli 2025 lalu. So we made a deal with Indonesia. I spoke to their really great president, very popular, very strong, smart. And we made the deal. We have full access to Indonesia, everything. As you know, Indonesia is very strong on copper, but we have full access to everything. We will pay no tariffs. So they are giving us access into Indonesia, which we never had. That's probably the biggest part of the deal. And the other part is they are going to pay 19%, and we are going to pay nothing. I think it's a good deal for both.